ralula ngot ni lo ne na ro pui tak ne na ron ho pasalṭha te chuan chawi mawi an hlauh zual hle a he huna hian ngur hle le to na te poin an hming an chernon le ta a he tiatuala an suk dul la hian an ni bakah hian an vai hian ha zu la zuk sak vek an nia rang hle lom nal hian a khotlang wal te hi a chawi mawi ur em lo phal to lova heti ha zu an han liam nu hian an lu akai zui ta bawk nen keimi rang wal ka chhawn tun an dal love khonge hei ma lei mani lu lam ang hota hlimin I han lam te ang o ti in tol vai vut khuding lu khopian an han lam zui ta a chuta mi zong ral thanga po alam ur pola mual sir mai du tok to lovin mual laya aron lut vuta heta tlangwal ram nu te kara a han lam zui ta tak hian a bop te chu a beng thlengin a khai hi ani to bera ani lam hi sang hle te chalbura te lain an ron zam ve thuaya hetiala sang hle ho mi wa muala an han lam tamai hi lanu dar tlei pui le a koi bil te mual ki nu pui te le par ching pui te lon pari te ho chuan nui butlor tlor chungin an lo thlir thap hloma an khomi pui te la in lam kham tikni an nei lo nge ni alai lum panin an ron in pang o zial lut tup tamaya chepcher hial ron puchuak tok la bolo ralu lam hun ma hota an han lam ma sata hi apui ngal hle ani tuk chuan bar an lam pel don takni ala wangin sang hle chuan alu kapui apan tavuta heta lu kapui akai zui ta hian khaile khole tuiteu isori phot tiang ukhai hei poiral te nora numna hlan tu te za na chu tu te po hian kan hlana akara milu heti zat kan pasalṭha ten an ron hon ta hian an ni thita te thla chu a chawi mawi zual nge ye kan pasalṭha te hi suna kan mit tui thlau reng tur kan nilova an ni hi chawi mawi na no pui nen mit thi te khuwa an loi don ti hi kan hriat angai ani keini aladam te la in ne na kan chan reng theinan ral kan nor alangai le dona hen he na hi kan ral nor tlak afuna ai po lo ni zel te se ni asanga tuk chuan bar khama ala milu heti zat hi kan lam zui don awangin trinjai kan rel ri angai ani milu te kha puma da khom ni sela tuk chuan bar kham masa apiang te chu lalmola loi khom ngal zela iti tiang ukhai ti in an hun man zui dan tur te chu aron soita a lo thu pe ka nga mi puite an trin la hian ngurate to na le valu pa te pasalṭha te zinga pui tling chin te chu lal ina an loi khom veka heta hian la sang le ne na hian an ni hian an che dan tlang pui te chu an soita hloma heti rol hian Chalhnawka le rumche vale zakulate pathum liam zui dan te po an soi hloma le sang le hian an ni pathum chuan liam an to kem ti te an che dana an rorum na te chu mu thei aniem ti te chu azot let ve boka heti zona asiam lai hian valu paral phoko chu aron ding nala ani hian an lal ne na chuan atupa Chalhnawka mol chu a che dan a ro pui thu te ani chuan poiral ron koi tu pasalṭha pathum te zinga pahnih chu a tha tak thu te po aron soita a chu thu me chuan le sang hle le chalbur te chu atilom ti pialam ania ani unaw hian an tupa hian ami zui te la athlop thiam ziate an hriat hian an nui ver tamaya an sira la ral thanga phur la anui dir nget maya ral thanga hian Chalhnawka che dan danglam takte hi alom em awangin Chalhnawka minga zupui bel kai chu ale ngat chu arota arot ange hian a in lama a ho vuta heta aron let le hian Chalhnawka ming ngein a zupui bel uplai aron pulut ta hiala reilewa mual kil te poin an ron do ve thuaya hetia zupui bel an putlu tamtak em awang hian tuna zong tai te ming chu kan choi moi ta hle emaw an ni pathum tan hian ke in zupui bel ka han choi chuak ve anga tuk chuan bar kham tika zong an ni pathum tan hian no pui po ka choi do ne ti in phur takin rotna asian ve le ta a he mi nu hian mani in lam thewa an han trin zui sanga
heti an trin lai hian tuala milu lam tura ron thok chuak to mi pui te po an tam to hle ani tuk chuan bar kham atanga milu lam thom chua khiang tlang kho te thom chu aro pui le tamep mep phlea eminia an po lu lam thom hi khodang te hialin an lo hria tin hemini hian khodang lal pathum te ne na tangin lamkal an huwa an ni hian milu an lam tlaya po ho te beng te chu salama an khai to nuwa le sang le hi an ron huwa heti an ni an ron loi vele lai hian sang le hian a pasalṭha te po a kau tir ngal veka an ni le mual ki te an ron loi khom nu hian lamkal te nen hian khun khan takin ro an brel zita a sang le chuan lamkal te chu an thlek kol dan dana an ni hi lusei khuwa chaklama om vek an nia heng khuwa mau kon te simual le mur kai kho te hian poi ho an nor thu vek an ron thlena an ni khothum te hian tran hun khat siamin triau an han hnai hle thu te an pasalṭha then khat te ro an thi nual thu te an ron soi hloma an lal then khat te la an khuwa po om ngam manglovin ngotam rillaya an thu ruk thu te an ron soya poi an nek na lama hian an chet a fu lutuk lo avangin an khuwa theu te hi an ven zui angai hle thu te po an ron soya e an thu ron thlena hian an khuwa chu ven pui emaw poi ron lian ta zel te lo tan na hun tur chu lo siam pui emaw an du thu an soi ur bera heti ani avang hian sang hle hian an thu sei te hi angai pawimawh ta hlea chu mai bakah an ni khothum hi kholian an ni lo veka an khuwa hi kho in unau tak an ni awanga tran hun po siam ho an ni thu te po an soya ma se an che ta fu ta lo hi poi an ti hlea an ni la in poi ral te kar a hian lusei mi an ron tel nia an hriat avangin hlauh thon an nga ziate po an soita a e an thu te hi rang taka ngai tu ho ania heta an rot zui dana chuan nangni khothum te hi kan ven pui in ngai ta alo ni ta khile poi ho te zinga an chon ron veng zonga khosa lusei ho te chu kan hriat chu thuai an ngaia an ni phatsan tu khothum te atanga ron thok ve an ni vai zongin lusei le lusei po kanin do zui thuai angai to ang tin rang hle chuan angai dan aron soita a e arel dan hi mol kil te point an thlo phlea chalbur le ral thanga te point keini kan thok ange lalpa mani unau te thisen ngen tlak tu te chuan poi ho an thlop ziela an ron lan tira kan heti to china hi zong lusei le lusei te hi kanin do zong anga nge ome hun la nga le zel hi adik don talwa kan tlangwa te la ramwa an ron let lim ani chau avangin keinin kan chok an ngai ani tin ral thanga chuan chalburanen an ho na hnuaya thathara ram mut chu arotta a e arot na hi sang hle point tha ativiawa ma se lamkal ron lut te hian poi ho te ron lu chin hi lo chin le se ti te an ni an let le chung hian fun pui po lo erle phot ni se ti te chu an rot le ta a heti hian chalbur le ral thanga te hi lo thei lova an chu angai le don tangeya soifo angin anam anga in beina a thlen to na hian tu te ma hi a chol tir tak tak theilo ani ber mai atuk zinga khothum lamkal te an let le lai chuan sang hle me po ain ngai tu muk ta hlea chalburate ral thanga te hi an chu azongin kho hi a him lo don riau hian a hreta a hi a chhan berla ramwa kal ron let le te hi an liam de uveka ngur hle le ral to na tengei po hliam an tor awangin khan ve na hian an chokri angai donin a hreta a e angai tu an awang hian zingkara chalbur le ral thanga te chu a kau thuaya an ni hi mual kil te nen ro rel dan thazok zon pui turin a hril tanga la heta an han re lai hian ingai dan hi adike lalpa kan kho hi kan thlamun masak ber phot angaya mani kho ven him masak hi apawimawh masa e tin mual kil zinga pakhat chuan angai dan alo soi ve mek boka ral thanga le chalbura te po in hi dik an ti le tariu maya zan lama khan ramwa ron ho te hi an pang a ur de hlom tlat maya
hei wang hian hun hi nga le hret ni se ti te hi an rel dan ani le a heti chung hian chin hriat tuma wak pol ero in siam an tum ta a hetatan hian valu rorum ral phok bok chuan kei ka thok thum ange lusei lal komo bol pathum te zinga pakhat athi to chung hian aladam pani te hian an ko pasalṭha te hi an la the chuak ta fo nin alanga kan heti si hi zungin keini tan an ni hi bingun an ngai ta ani ti in rotna dang aron thlen vele ta a valu paral phoka hi zong mi rorum tak ani na alang ani bera ani hi hliam nei tlem deuh ber ani bawk avangin akova entlak na hi an da le ta phota emaw khothum te kha an khon hai chu loya om vek an nia chuti ani chuan heng khothum te ron ve tu poi hotela an tan an hlauh om phatori vin alanga hei takhi sang lian apal zam lo riau na chan po kha ania heti hi ani chuan an kho khan po hi an ven uluk angai hle to don tlat ani zan lama po khun kan zetin ro an rel le a heta hian valu paral phokan akalpui turatan pafing felchin mi pathum an ruat ta a an mi pali hi an khuwa hi chu loi lama an khoram chin shula zanriak mewa thok chuak tura ti an nia heti an khan tlak ol samna lai an lo ven loka an lo en thlak reng hi angai chi renga heti rol hian an ni ho wa ko na tur epa hian mite ta imbiak po ni se ti te po an rel hloma ral an nei chuan nei cher chu ding nga wa da tur ani anga an hlat ero chuan vai che thin tur ti chu an rel dan ani ta a e an thurel an ti nge nu hian valu pa le ami hroi tur patling pathum te hi lal hian thupoimawh tak tak acha ngala an ni an thang hlan hian khan po khau zo ka rem nge chu an tum ta a atuk zing vartiana an chu lai poin heng mi pali te hi sang le in tlawmngaihna sign an chuka an kho chu loi an panding ngal nuwa an tlak chin tura an lut ngala heti an ni an liam nu hian tlangau pa po ventina aron au kwal ngal lo lava tlangau pa hian hemini hian chung tina mi pa to phot chu khan thom tura thok turin a au kwal hlama he an boruak in nung rule ngal u thian ramuwa chuak ron ho hlap te po achol tir lei thei talova tuna hian lusei ko then khat chu poi hovin an run le tram to avangin omai mai thei hi tuma an omlo ani ber mai an chalhnawka pui duk thim ruya pasalṭha pathum te chu an thukhom traya an bul mai lungpui lian tak tak kar kuwa chuan mei an chem hlara chalhnawka tho tanal chuan meya an hemlai pui lian tak tak pahnih chu a han herlet vata chu mi hnuah zawi sapa phun pa in zakula le hrum che wate thutna lam chu aron pan le ta a an mi pahnih chuan an hliama te chuan ramhul damdawi te chu an lo la hnuin an thai mol boka chalhnawka ron let le po chu hrum che wa chuan ramhul damdawi te chu alo pe ve vuta chuta sin red rota a hlai sa nang nel zai mai chu hrum che wa chuan a han zut zala chu mi hnuah meya chuan a varo le thuak nuwa aron let le ta a heti aron let le lai hian kai le nau te u liam te zong a anga da ngot hi adik ngai lo ve ati sup nuwa chalhnawka hliam lai chu do turin a han ti ta a hrum che wa hian a chin than danin chalhnawka hliam lai te hi a hnang hlai sa te zen zai sin thlar chuan a han chil sak ta mi maya hetia basangul zem dik tak maya avi thui lai hian chalhnawka la then khat po a then du ber lo emaw zong zakula nen keikola nen an pathuma an wa thin laia an chin than dan kha ani meu maya hetia hliam anin chil sak zi awang hian damla an dam le ma thin le kha ania reilewa chalhnawka hliam lai te chu a han thui zawa chu mi hnuah zakula chuan a hliam lai te chu rondo that pa chuan khai dim angai lo ve ho tupa kan hliam te hi adam thuai zel lo zungin kan hmabakin min ko na to sia kan chet na tron a fum tika meu zong pasalṭha kan ni vena la a chhorna om lo via wangle ti le them deuh saka nui chu a han ruala zakula hliam a han thui sak ve le lai chuan chalhnawka po in khuwa chuanin an ni chu a chhuah san ve le meka an ni pahnih in hliam anin chil zo sak meu hi chuan khuwa po alo tlai rai to a
Chalhnawka po aron let vele thuaya heti an kim thep thop nu hian zanria chu an bar ta sok soka kan mei nun kha thai mit to khai hei kan omna chin la kan tum tak khonai ani towa heng khon hi lai te hi kan na wangei hian athutiam hlen na tan aman angai ni anni khon hi te hian khan la an khop ngei dona chu achapa poiral an thalak puite ngei la khuwa chuan an lo om mai o mikati tin shumse wa chuan angai dan te aron soita a he athu soi hi adik view maya tuna hian mani hnamte thisen po za zo lova poiral lo thlop tu changkon kholal suak thanga le muntlang kholal keisa ta te chu dim la an tum lo hlea anni khoni te hian poiral la an hum du mai ti hi kan chiang to ka kan heti to china hi zong lusei le lusei po kanin da bo zu hi angai ni ti in shumse wa chuan angai dan rorum tak chu aron soingan le ngata heti tum dan mumal tak an nei wang hian zanria an kham vele hian an chuak chu ani ngal maya heti an hun chuak thian an chak maya khope ir changkon khuwa ngei chu an panta ani Pasalṭha pathum te tan khan mai zong pil a har top lo Pasalṭha a po ral bei thangat ral bei tura kuanu duan sa thlap an ni ome ti tur khoparorum mi pathum te hian an tum khuwa changkon dai hi ral maya an po chho thuaya hetia changkon kho ho ram valchin an lu lai hian zan po reilam ani towa reilawa khodai tin zon nei theina laya an han kaya mase khodai ton tir atang hian anni kho hian kulrin tak an lo tung uai maya hi Chalhnawka rin dan po ania Chalhnawka hian lalma sa thlak tu afapalal keisa ta hian apa thi lai vel khan engkim a hretok ta hle ti a hresa vek towa tuna hian apa aron thlak ngat nuwa tiang hian poiho atran zui le chatawangin ama po hi tha lo hi atum sa ve ngat khania heti hian changkon kholal suak thanganen anni pani hi tha na tur thu a phirta ani bera gurdala atha chungchanga la anni omdan hi luseilal tinin an hretonin a hria henga wangte hian an hun nei hi an ral rel nen in nerem taka chetan lak po angai don viu mai muntlang khodai maya an ven buk te chu an bi uluk to hlea he kula hian an khotlang wal te hi an ding tam riau nin an hria muntlang khuwa hi khan kai nuam tak ani avangin kul hi an lo theu thui hle maya heti ani chuan kula hian tlangwal te hi an tam thin hle ang tila hriat sa ania helai an thli thlai lai hian Pasalṭha pathum te hi an tang kho em maya he khomi te hi poiho ang maya an en tlat to ngei poiho tana an lal hova phiruk na valtu tu an ni na la an hrechiang tok to hle kha ania zanrei chho zela shumche wa chuan Chalhnawka chu a han thle ka zawa khaile kanau kan lu na china kulkhi an veng phui hlea kan heti taksia hi chuan khotlak lam le chu alam tal hi kan bi angai ome he kho hian ral an ven uluk dana hian poiral ain lusei chi te ngei an chi pui te ngei hi min do tila alanga chuti ni lo sela zong poi davin an chuake ti thom hi kan hreto turani man mo in kho chuadai hi bi ta ilangin chulai atang chuan kho hi lu podan izong te angu a han ti supa shumse varot ang hian rang takin khan hi an han hela heti khan hela chu loya an chola hian khomundai lorem zeta hian an ral ven buk ni om tak te po an hude uruaya mase kho thimlai ani meu avangin chiang taka mu ero a har sa hlea hei wang hian chuadai hi hladeu taka an helta a zanlai kai pel lama khuwa chu chimkhan thlengin an han hel chuaka hetia chimkhan an kai lai hian kho hi kholian tak ni lo ma se an khan theu dan atang hian an fingtok ti hi hairual ani talove an ko Pasalṭha te hian an khuwa hi ven tlat bak ti turdang an nei lo ani bera poiral te la khuwa kian an karing taria ve ati nuwa kulveng an tam nia a hriat awanga khuwa poi khol hial an tam nia a rin thu te chu shumche wa chuan a soi le ta a chuti ani chuan in veng khau ton takin poi ho te nen an ta tila a rin thei tario maya
มาเสให้ไม่จงอันนี้ปฐุมเฮียนอันที่ตุ่มชุลผานานมันอันตุ่มจวงเล่าก็วาร์ตูรินจำเองไรตัวหน่วยก็มันหน่วยไม่กรดุกทุกตะกะอันหันลูตาเฮกรฮีอชุมละมาอเกาปุกไลอัตมาวางินอันตุมไรเทวิวโดนินอันเรตาเจ้าโนกัทจาเลอมเลเทตะโลจวนกรนาร์ลำจูหันโจเฉาเท่าทว่าเฮกรนาร์ลำฮีชิมหอยเดวะอักลบากะคัวฮีอันไหนเฉาเร็ดนีนอริอาอรินอังเงินโกลอรุณเอ็นจันโดนตัวกรนาร์เลชิมคานอินโตนาลายอวากายเฉาตังเงียเฮตีอาหันจีนตากะเฮียนกรนาร์เฮียนชิมคานกุลชูลเชียฮีอโลเฮลโกลเดอุรายามาเซกรฮีกุลปอนลำเชียกุลอันตุนนาจังอาเป็นสมเวลลากัลอันยาเฮตีกุลเทวนาลายเนนไอซิกโลอวังเฮียนเจ้าโนกะเฮียนกุลโซนเทงฮีหันลุดเทงตากุลโซนไลเวลาเฮียนกรฮีอโลทุกจุลเรียวไม่บกะจูไม่บักกุลโซนเทนมาอัจังเฮียนเชรบขอลูเตละวาลูฮาร์สกอปปิกินอโลพุยจูดมายามาเสให้ตะคีเจ้าโนกะดูดานอันนี้เขี้ยวทุงะกุลนายฮิจวนมาหุนบิดเดวจูดเละทิ้งตัวมุนินกรฮีอโลขู่โตบกวางินเฮลัยกรเงยฮิมันจังกายดานอังไอตัวนัสัตเลียมาเสกุลสูลปนละมาเตเฮียนโถมอาเชจุยถวยะเฮตีอันนี้ฮิจวนฟิล์มครุฑให้โตปะเฮลัยจังอาคัวลูปอดานฮีอันจนอังไงโดนตาอันนี้มิรางวาลปฐุมเตกัลไลคำเทยตุงเงอมไงนี่เองปัสสาวะปฐุมอินกบงัดเตหิจงอันเมลมานีละทิลจากุมอันนี้เฮาเลวังเล่เจ้าโนกะเลตเลตาจวนสุมเจวะเลจักุลเตจูอันเบโซยเซปะเฮตาอัตุสยเฮียนสุมเจวะเลจักุลเตหิอติพูร์เคิร์ไม่ขันกุลชิมลอยจูกายนตูเร็มเงียง่ายกลางอิละกอร์เลกุลอินการลัดจงฮีอตุยเลวอวังอินรัลเรลวัลนัทฮับเบอร์จูเฮลัยฮีอันนี้โอเมwoin lam zong ni lengin kan tompil ri anga ko athim tika koronar kul sur nge chu kan pandon ani ti in sumche wa chuan ral arel ta a sumche wa hian tumdan mumal tak asiam thu hi asei ngal buka he atumdan hi zakul le chawno ka tengai tu na nen po ain man chat chat hlea ma se man ro an ma mo dona he wang hian ko a en tak main an thlang lam kor kam vela thing tuai chang tha tur deuh te chu thom chu alo thei ang berin an zuk sat nuala heng an thing tuai lak te hi tong chen lek leka an han tan bung veka amor lam hi phek deuh hlek si zui ton tak le riam deuh hlekin an sui ta hloma he minu hian khowar ti ron eng me ka kor chung mun thim lai le pu ka te chuan tom mun an han khur thale a heti an hanin sing sak fel hi chuan khuwa hi a eng chiang chho tanta ani nidang ang bokin mun tlang kho te chuan an pasal tha ron let le chi te chu an thlamon pui le hlea an ni hi an lal ke sa ta hian poiral ho te thlop tur hian atir chu tum ni na ani to tun tuma hian an khuwa hian poi pasal tha then khat te po an ron chol nuala hei ero tu ple angaya wangin tuala po poi pasal tha te hi an tual lim mangluwa heti la hian poi pasal tha then khat te chu mun sang sanga in beina lama an thi venual ti an ria hei wang hian helam nor tu te zinga lalche phunga fapa te pani ral phunga le cheu manga te baka chong hun kho pasal tha mang chokale khantlang kho pasal tha chem tula te ho hi achena pol le rong ra ber an nia an ni hi chuang nia anin thena chuang khatna chuan tuna mang chuka ho hian mun tlang kho hi an tom ku ka an mang me ka chaklama lo cheu phunga fapa te pani le chem tuala te hian tran mun an ron kho vele me ka an ni ba ka hian chung danga poi ho te hian ma an ron son viau to boka an ni mang chuka te ho po hian a ma lokin lusei khuwa an rumna lama an che thalea soita kangkhan an ni hi mun tlang kho pasal tha te hian an pui avangin an khorun tak bung si kho te hi an dar vek maya he thom hi le sang lia khuwa alam kal ron kai te po khan an ron thlen ngeya he wang hian sang le po kha aman mo ta viau ani kha
lalcheu phunga fapa te pahni le mang chocolate chem tu la te hi chu pasalṭha dang te anglo taka che fing le rong ra an ni tlat maya avangin an ni pali bi khi chu Chalhnawka me point ala that zui thei tlat lo mang chocolate chem tu la te hi falu po akto ve an fin na pi lamah la mi pathanga ve an nia tun chunga anin dauna hian ama zong ain mingla an sirfal na la ani ang bokin lalcheu phunga fapa te pahnih hian an hming an ron cher chak hlea enga wangte hian an ni pali hi chu tun thlengin nungdamin an la oma an khove te reng la run mai du lovin roralin an chet khum masaji thina heti an thon boi fe nu hian tiang hian atopa an lu khung mai zela an ni ho zinga hian tu emaw ber hi chuan Lusei pathum an da na po an threngei tura ngai ania an ni ho bakah hian Chalhnawka pahron mang lurala anupui lon pari le afaten an tlan bo santa ka wangin mi hring nun rong ber ani to ome ti tur khopa che rong ra ani ta boka mang lura hian Lusei pathum zinga ladam pahnih te la hi athunun hne to em maya enga wangte hian an kosakla poi ho te hian tun thlengin an la ron trom theya ral an norna lamah la heting hian an zinga Lusei khothum te zinga khoni te hian an la pui zui ta zela lal ngurda la khuwa te ero Chalhnawkan ngurda la bir atha ta ka wang khan an chingam talutuk lova afapa te eroin poi ho te hi an la thlop ta tho ti chu ala hriat thei ani omlaya wanga apa athi ta ka wanga thlak ngal tu lalke sa toron tho chuak chuan zupui bel ako ngal chak thi ani bera tuna me hi chuan poi pasalṭha tuna akhu aron cham mek tenen an chet a thabok nen a tho hi aveng em maya keisa ta hi kumlama la pawalai rual chau alania he wang hian athisen lum phala wang hian achipuite adona konga la alulul em ringot maya heti aron tho chuak in lem lum ngal phal la hian molkil tele mang chokate chu han kaute ukhai anni chu an chet le dan tura rorel pui kadua kan pasalṭha te po rang takin ron loi thuai ro se atibul bula zingfir atanga ron loi thin tlanga pa chu atei chuk ngal nala tlanga pa ron let le hian lalmol kil tele poi pasalṭha mang chokale akai zaweng tu mi pathum te chu aron hruai taloma mang choka aron lu vele hian khonge zingzupui thlum fir ngat thian idang han non to khai hei kan pasalṭha te nen in che trun lak le na tur lam ngai tu ho angaya tuna hian Lusei then khatte chuan khiang tlang lal sang le po an punta ani om khamo he chan chinin kabeng aron lu na china ni ala chuang lova kan heti ta ka zong mar thlang lam zel khu rang taka kan nor po angai ome ti le zupui thal chu a han rola mang choka hian lal keisa ta hi aron thle kuvuta chuta zupui thal pa chuan imikam tho thi adik ngei ome lalpa kan pasalṭha khau zual then khatela chakloya Lusei ho te nen anin beina lama an thitanual ani oma chung kan unaw te zinga pasalṭha hming cherfal te van duina chu kan khu moi ngei po angai ome kan namlal ro pui cheu phunga tupa mol hi kan da bo angaya ani kan da bo ma zungin Lusei ho te thapui hi kan chat thei kher lo mai theye khol kam lak ka han hria danin sial kallal po atang na hle ani oma ani khuwa hi an hming alan lo nen zakula po ral bein athok chuake an ti tak chu ani bakah hian thingzol lal shumche va poin anni hi chet alak puye ti thom la kalo hria anni hi mi nok sak tak an lo ni kum khuwa to thina wangin la an thiang love aron ti zoi ta supa he athu soi hian molkil te la ati phok de uriu maya atira he khopani te hi anin rol lo avangin aru ka ve a rum hi poi ho te tumdan alo ni dai to thina ma se tu na mang choka thu soya hian poi ho te hi anni khoni te hian an ron chet khalman tlat ti hi alang taklat maya heti ani taksia hi chuan hei zong paljam chi mai la vani su khai tuk chuan khamtika pasalṭha te hi chuak thui ulangin
sial kalkhaw hi an ni chuan tin zon le ta se a tha ome nangin I ho zongin an che ta fu berla karinga khaw hi zong pa ho te le rol thar te hian an ven him to ka wangin ngai tu ngai kan ni love nangin inaw te hruai ta la keini lampoin pasalṭha rual khatal chu chenga turin kan ron tho ange tin lal ke sa ta chu a phur le to ngang maya ke sa ta hian lal tai khera khuwa run tur thu arot chat na chan la lal tai khera ro hi a o wang ani bera tai khera hian dar I tom zet anaya wangin thlang an ron tlak tir point lusei lal then khatte chuan an hial ani kha kha thu ngei khan lal ke sa ta hi alati vir ru rio maya he wang hian an che ta fu thei hun lai mel hian tuna sial kalkhaw hi run ram vek arot ta chat ani tuk thuan an bar kham tika zolbu ka tangin poi pasalṭha mi zaton an ron chuak ta hal hala ni hi keisa ta kho pasalṭha mi som thum don te point an ron fin zui chata reilo te lalmual an ron kaya heti an ron in hor khom lai hian lal keisa ta chuan a pasalṭha ram wachal bik mi pani thang khoi le tual ke la te chu a han kheu rang ngal zuka an ni pathum hian lal in khum pui thim lam an pan thoya thang khoi le tual ke la te hi zong ram wachal tak an laltana thi po huama chemi le fing kherek zet an nia lal keisa ta chuan zupui la rui nu phut chung chuan a han ki khum suka chuta avai bel paklai chu lak thlak ruai pa chuan poi ho te hian min phatsan lo tura kangaya kan heti ta ka hi chuan an thapui kan chhor theila hian laltai khira khuwa hi run tur thu karekta ani sial kalkhawa in kai don awangin lal in mol kha bitum nga chat ulangin laltai khira ro thabom yei in the hon nulama zong milu te chu poi ho kuta petavek ma ula apoi om love tin om je nei fe main a han ki khum le zuka kela le khoi te chuan an lalpa mit meng om je nei fe chu an han ki khum songa he an thuruk nge hi an ni pani thlok fing za thian an man nga chata avangin lal keisa ta hian soizui vak tur la omin a hreta lo nge ni chetron la fel thei tok chau in kaldon awangin in tuma in chiang tura kangaye khola tlangwal then katele pasalṭha tamzokin an veng dona kan heti awang hian kho hi zong ron ngai tu adu hau su khai hanti zoi le ta supa heti la hian lal tuala poi pasalṭha rual tele ramua chuak tur keisa ta khotlangwal tela an sa hok na sa hlea in tiram mu tur fashanin an ni ho hi an avin an khek tur lamah he an thom tang ut reng awang hian an ni pathum po an chuak thuaya lel keisa ta chuak theita hian alu kapuya ding peu ul chungin pasalṭha te hi awa fuin awa aw tang zui ta boka he mi nu hian an ni ho hi hoin khomar dai lama anin hotbook chuak ta luya heti an chu lai hian khomi pui te po in khomar dai thlengin an zui hula an ni ho an liam nu hian lal keisa ta point a ina amol ki tenen zupui an lem zom zata heta an han thu khom hian an thuruk nge kha amol kil te hi asi mu zui ta sura kho atlaya reilawa zan akai zui mai awangin pasalṭha pathum te tan zan chin chiatlak tak ani ome athei anga anin trai pur nuwa an vain muntlang ko chim loi chu korzo chho chuan an lu poa heti an han che phat thian chimdai kul theum na shul chia korduk thuk lai hi an lu chho ta thena elayan thlen hian achak maya kul loading zui chu an han chiana heti kula mi engzat nge om ti te an ni chuan kul hi an kal hol rengem ti te an chian lai hian elai lei hi amem deuh tura kangaya elai kan sut zon tur hi afu zongin zanreya zong kho hi kan kai nge yang ti sappa in zakula chuan korbang kho chimdai zon chu thingtoi sui phek chuan a han chau bora an be sei ang chein helai korbang chung lam leichung atanga kong chen vela thuk lei hi alo nipin alo thorong hlea hei nge hi an ral rel tumdan chi kha ani boka wangin zakula hian patling leng lai chu a chau ko ta thuai maya Chalhnawkan rang takin aron chok ve thoya
helai vel kor hi pon lama tanga nol nok aron in chek na lai ani boka wangin alo biru veu mai boka sumche va pon lam boruak thli thlain anaw te pani in lei an hreu lai hi alo veng huta ani hi chu an ral venga anta avangin zakula le Chalhnawka te hian an bei ngor ngal em maya heti an chongat ngata ka hi chuan zenrei lama zong kulzon lei hnuai hi an hreu thleng chu ani tamaya soitak angkhan leichung atanga kongchen vela thu ka hreu tan ani avangin kulhem na thing te po aron lor phalo tok chi avela avung tela pon lama korchunga che rop le nol nok tam fe in chek nuk kara te hian an thupin an no pil diak thei veka ewang hian zan ina nge he ko hi kan lu po turani ti ngal pa in zakula chuan a han hreu le tangat ngata heti an thing tuai sa te nen zakulan acho ngat lai hian Chalhnawkan avung alo nol chuak ngata heti ngrenga an bei zompa ta wang hian zanlai akaya me uzong kulchung khochim ton tir hnuai zon hi an hreu thleng ani ti hi an hre theita a an han lu poin an hreu tan na atang hian patling hlam thum lai mai ani tamaya ma se an ver lian lovin patling bo wa lu tok vel tura zau ania sumche varon wak lut vele thung chuan azon om le athuk zong te chu a han chian vele a heta tanga aron chu hian khaile athuk tok to via vin ka hrie ekati ei zan la areilam ani towa kan heti ta ka hi chuan chhozong de vin I hreu chin don ang umiang chimkhan dai hi arem treulo avangin khodai in tamjok rula kul hi an hung tila alang renga heti hi chuan chimdai khoi emaw ber in hnuaia emaw komkar rula emaw tal hreu chu kan tum don ani an ti zoi supa chumi hnuah zakula le Chalhnawka te chuan leikai ze zui to chungin an hanin valu chhok le zaka heta an han bei le hle hnu hian khaile hotupa ka hreu tlang ta e kan vani na hian min la trin san lo tila alanga tuna kan hreu chu an lai tur hi in pakhat hnuai sum huna ni in ka hrie ti in Chalhnawka ron wak chuak le chuan a hreu po na lai chu aron soita a helai korbang an verna lai lei alo tholeng hle hi an vaneina ani le ta zela an hreu chu an lai chi la hi in pakhat sum hun hnuai chi alo ni le ta chi ani sumcheva wak lut le thuai chuan an hreu tan na korbang atanga patling hlam li do na thuk chu a han thleng pheya chuta Chalhnawkan pon lam azen chu na lai ku chu a han bi chiang ta a heti a han chiana a han zen chho vele nu hian olsamte in leipon lang hi a han zen min haka reilote ama leng lai chu a hai pop chho tamaya heti a han hai po nu hian chu in sum hun thim lai a chuan a han wak chuak thuaya Chalhnawka le zakula te po rang takin an ron wak lut ve thuaya heti an chet na rum ra tak an hlena lei an hrewa khan kul an hreu pel zak mai hi Pasalṭha dang te chin ngai lo tak thil po ania heti taka tumru tak neya he khuwa an han lu khung ta ka hi chuan an ni pathum rorum zia hi alang chiang le ta hleya an han wa chu avek nu wala olsam te in chu in sum huna chevun char le dap chelo nok nuai te chuan an wa lu na ko chu an chin zui mia hemi nu hian mi hlo om pathum te hian komkar belin lusei kho azunga kulrin om tak nei muntlang kho hi an lu khung chu ani tamaya he in sum huna tanga komkar bela an chuak zui ta la thim zinga an kun kol theu tamaya hetiral an bo na tura hian amma saberin lalkei sa ta in ngei chu an panta ani khothim ru noya mi hrang wal kallai tun an kham theingang lo Chalhnawka chuan lalmual alu po thuaya an nunze amaron veng ze chungin rumche vale zakula te chuan nu an ron dola Chalhnawka hian muntlang lal in lian takhi sumhuna akai chil ngal rapa heti ani akai lai hian zakula le rumche vate po anti tur ratakin lalu ka puisula chuan an ding kun ngal da boka heti anin venton vek lai hian Chalhnawka po in chung lama alu chu ani to maya rumche vale zakula te po in sum hun chu an lu khung ta boka
Chalhnawka lut ta hian in chhunga lalkei sa ta lo nar buru thawm la a hrengal chata lalkei sa ta hi lala thu hlim deuh chauh ani bakah ala upat lo avangin a fate la an la lian hlom lo hlea Chalhnawka hian khungpui omna lam a pan ngal thuaya heta khungpui avachian lai hian keisa ta rui mang chetal vel hi khungpui mora a fate le anupui te mutna atanga hla deuh taka alo mu kom ngul maya mase keisa ta mutdan hi asai sirin a veilam delamu ania chumai baka alu hi akun tlatawangin amu kom hle bawk nen angong hanjai mai hi Chalhnawka tan a harsa don ria vin alangta a mase mi hring thluk chak Chalhnawka tan zong hun hi a hlutoka hei wang tak hian hun bichil lutuk taka po Chalhnawka hian angai tuana asiam zung thei miaw maya hei tak hi tuna la a chhor tangkai le ta hlea akong sui khaw ave mar chai chu muang changa phelin a pot duk ta zala Chalhnawka tang au to chuan lelkei sa ta mu sei sir kom chul chu a han thlek le ngata chuta amut kom ring na khuma chuan abop pani khuap chat chuan a han lon khungta a chumi nuwa a sui khaw hrual zen zai mai fib zeta a hrual chu a mor tontona vonin akuta a han ve chai ve a hemi nu hian keisa ta lu chhiplam atang hian alu hi a han bat ta a heti alu aba fel nu hian muang changin hnoi lama angong thleng a thlen thlak zak thlengin a han potol thla reta heti a potol thlak lai hian tum engemaw zat chu a chawl ve le dat thina mase atuma hian a chiang tok bawk nen keisa ta muhnar tlur lai ngonga hian a hrui khaw po ve hi a han potol thleng thla a heti adu na mun taka azuk ve theita ka hian hrui khaw hrual fip tak chu a mor ve ala kokal ta chat maya chumi nuwa athatop som khomin keisa ta ngong chu apo ve na marangal zot khopana chuan a han pot mar ta zota heti apo ngat lai hian keisa ta thothei to lo chuan chiang manglova harin aban aron lek kang ta uaya mase Chalhnawka hian ngai tuana nei takin aban hi akhupin alo thing thit be sakle mia akeleng tum tan la khur datla akher bet ngal ngat maya mase mi hring thi tur chal chang khur meu zong an lo tang na deuh nge ni tum khat chu keisa ta ban tang le thian khumtlang chu achum thum ta dot maya mase hetia thom chu hi zong azupui rui mu hil zantin ti dan ani miaw maya hei wang hian tuibur muam da chan ve potling lova lusei lal fing le rongra zet keisa ta hi tha ani ta dera heti athi fel nu hian mani hnampui te phatsan ra zong hei hi ani mai ngaye tia phun sap pain Chalhnawka chuan a khabe chu a han koi da sak lopa angonga achem apotol rik hroi lai hian tum khat chu keisa ta thitur hi aron khur le ta dura mase Chalhnawka hian dim lem lo takin azai zui bora alu a han khai san lai hian lalnu le afatela an lamutui le maya chuta thom dim zetin khumpui chu a han tho san thama sumhun lama keisa ta lu a khai chu lai hian ithutiam ihlen na hi ka chuan na che ti zirtirtu ani e kanaw ti in sum chewa chuan alo phun khum supa Chalhnawka hian keisa ta lu hi athutiam angzelin sumhuna anu puilal nuin suk atun khom na bula nge chuan a chhong thi tanguai maya abengla a hle sak makawangin a chet na hi tu tan haimi ani donin alang lo hlea Chalhnawka in her vut chuan sumtlang vela fawai tlate chu a han tham khom le thuaya heng fawai te hi lalkei sa taka te hian abar tamul mola chumi nuwa Pasalṭha pathum te hi rang takin pon lama an chuak thuaya heta achet dan hian zakulan kho pakhat lal atha laya alu asong bol zui dan kha a ang hle ti hi shumchewa hian hrechuak hiala hei tak hian shumchewa le zakulate hi atilom zual hlea ani pani che thin dan tamzok te kha mak deuh main Chalhnawka hian aron zui chho tlat tila ama atang khan an hretlat to ani Lusei Pasalṭha danglam le hlauh tak pathumin muntlang kho khan hnuaya kor an hrewa chuta tang chuan tha ngei tur an phir lalkei sa ta khuwa chu an lu chilin an that tange mai
ani hi lusei lal phat san tu tha an ni tum ni na ani ta chia heng lal pahnih te that tu la mi pakhat ni in rol thar wang lai huaisen zet Chalhnawka tha ve an ni ta a he thu ngei hian lusei khotin a alngal hat don tila riat sa ania heti hian Pasalṭha pathum te hian an hnam lusei hnam ngei chu an hmangai zia le an chom nuna nam tin te chunga hlan kai an tum zia la atilanga he an ral rel an hlen na la leiver mewa bul an tanta hian atiro pui zual hle ani bera mase an han chuak le ta hian an lei reu an pan le lai hian thil duam lo zet an mutatlata elai chimdai in pakhat sum huna hian mei chernen riam chitin lek chungin an lo pungkhom lui man thlat maya hei meu zong an chet kal tlawng lai lo dang tu ani ta chia rumche vale anaw te pani hian nal takin khuwa hi an bum to nen atopa lo thei lovin in noina hi athleng don tatlat maya hetia chim khan an han thlir mu lai ngei an ko reu chu an sum huna an lo in hor lai an mu lai la hian an nila an ronin zar phar thlangal haka reilo te a lalmual an tomna lai komkar vela te an ron hnai ta hle maya an ni ho hian mei cherlek de furu chungin khuwa hi dar haka insem darin an ron dap thla ani bera hei wang hian khai naute u komkar kilber po an ron dap thlavek done kati zulbu ka mu te la anin kai tho tameka kan heti to sia hi zong chuadaya mual in kho thlazui kha kan pan angai don ta e rang takin kal sang tuai ilangin kan hun pan tur nge hi mun sang atanga kan lu po angai don ta e ti in rumche wa chuan an kaldan tur aron rel ta thuaya chuadai tuna tlan chu nana an ruat hi venbuk po an nei zeu na lam kha ania ma se heng venbuk in kara te hian kong sang atanga an put liam thei hi rumche warin dan ania heti aral rel chop chil zet a soinu hian zakula le Chalhnawka te po rorum dat pa in an thalmul koi chungin an tlan chuak thuaya ma se tuna an thalfang te hi bichil deuh taka an siam chop nok ani avangin duang taka rin tlak la ani don lo ti hi an soisa to thil ania he wang hian rumche wan acha lok diem angin thalfang te hi nai taka lo chuan thla lo tur ti hi zakula le Chalhnawka te thuvon ania an thalfanga te hian armul tela uluk zo ka vua ani lo avangin athlo koi ol samdon thlat ani Chalhnawkan khomar lam apana zakulan lalmual tantlang tumin mual veng apan ding taboka rumchewan khochim eplam apana heti mun tlang khotlang walte an ron nai hle to laya an tlan dar ta hi an chaklom hlea reilo te a rumche watlan na lama nge chuan meicher pakhat hi adar trek chuai nuwa patling na tur rak roi thom aron om tangeya he thoma wang hian mi puite chu an tho ta hlom nge ni rak teng tung chungin in tin lu ka te chu arita rum maya heti la hian mar khana ding tela an thom hi hrein an ron tlan lut ve mek boka an ni po hian khochung thom duam lo zeta wang hian ngai thalo zetin an zinga mi somthum lai te chu khuwa hian an ron tir lut alo nia rumche wa che zo rual hian zakulatlan kunga la in pakhat lu ka pui chu achim rita rum maya he lu ka pui chim kara hian patling na tur rak thom le no pang le nu ho te chiau chel chul thom a om zui ve le zata heng thom te hi lusei kei te le rumche wa te che thona thom ngei ani tila hairual ani talova zakula hian atlan kong nual veng in pakhat atanga papakhat ron chuak phutin aron zui tur hi alu kapuya alo sa chil chho tamai alo nia hepa atha nu hian tum khat chu nai zet maya tlangwal pakhat mecher ne na ron lang zok chu akap thu sop noka heti lai tak hian rumche wa poin athal alo thla fu ve chat boka heti hian an mani nai masatu zel hi nai tak taka an kap masain an that masa zel phota an tlan konga hian mun tlang khotlang wa tela anin zar pharman vekawangin achanga tompa zo le achanga tlan chuak zo te an che thi angai to tlat maya heti lai hian Chalhnawka eroin atlan kong chu buina tok lovin ala zo para ma se ani po hian kho chu lam aper kai chho don lai tak hian
markhana tanga ron tlan lut te hi ama chon an ngai taklat maya an ni hian chuadai mun fai lam zawk hi an ron panding chho tlat maya mol veng shula la na tur thom an hriat awang hian helama hian lo chan khal hi an tung ria vin alang ani tumni lai patling na tur rak thom a chu ta ka wangin a khaw chuan tola an tlan ko kal nuai towa hengkara hian zakula le shumche watela an chena chho tan hlea Chalhnawka point komkar in pakhat nuai atangin atlan kong tur chuadai tual fai hun mite chu athlek ran maya henglaya hian hun tlang khotlang watela me cher chidet hluah in an ding fur maya chuta thokla khak pa in thalfang pakhat chu an kap thlok le ta zoka chu vele me cher keng tlangwal pakhat chu a ordomin a thingthingal rupa hepa atluk vele hian khilai komkar khi hual thuai ro khai naute u ko sang chak lama puruma in shul atang khian thalfang kha aron kala khilai khi kan hual pin zongin khiral khi kan chai chuk nge ome tin an zinga patling pakhat chu aron au khor ta ruma heti la hian chuada in zong atanga ra rui chunga ron tlan chuak mi puite la veng chung lama an tlan chho hula heng an mite tlan mek kara hian tlangwal te hian an tum hun hi an ve chho mek boka ma se mi puite chi ai tlak to hian an ni horal ve khan po hi an bo buai ti ngal riawa ei wang hian tu te po kha lalmola tlan khom ro khai ral min ron lu khunga pasalṭha te chet kongla kan dal don ta ka wangin mumal zo ka in saseng ahune tin an hotu pakhat chu an au khor le tarum ruma heti la hian chaklam le lalmual zona la patling na tur rak thom aron chuak chiu le vong thina he thom omna ngai changa an thlek tak thup la hian an chung mai ko sang takatang chuan rol thar lian zet Chalhnawka nge chu aron zuang liam thata thuak maya Chalhnawka hian ama loka au lo reng an hotu pakhat chu aron zuan pa thlangal zoka he pa hi Chalhnawka ron zuang thlawoi hian lei ara thlen main alu chung zona chiang zet maya alu chu phel thlaphok khopanain aron vai thlata maya hetia hepa asa lum tol nu hian chimlam hreta in pakhat komkara aduk lut ngal zoka helai alu khunglai hian chaktaka tlanin muntlang khotlang walte chuan an ron hual zui khupa helai alu na komkar hi chuadai hrul mai ani towa ma se a omna masa kha helam ron bo tu te hian an chian to avangin azun lu le na lai hi an ron hule man tho maya hei takhi Chalhnawka kong anok bik riau na chan po hi ania zakula le shumche wate hi chuan a thlen chin hi an la ron thleng thalo thunga ma se an ni hi chu mi puite tlan ko kal nuai te kara hian an ron biru pa zel thei tlat ani khomi puite aw le tlan che thum hum kara na tur te thom ari le zau thina hengte hi shumche wale zakula te kong sat ko thom ngei ani Chalhnawka point thler khat chi bak to in atom na ero an hual ne hlea he atom na lai biala hian in li lai hi in nei tak taka chung hung tak in dang tirte te in bit na laya ani avangin ala himria ma se an ni mun tlangwal te thingrim hian in chunga te lutin atom na in chu atang te hian fei tein an ron chun le thina heti pa hian pon lama tangin an ron in sor zim ta hle mai boka chuta chi chuan Chalhnawka chuan athal fang chu an thla le zoka he athal fang hian atom na in ron nai taka ron kun lut mek pakhat chu adul nema athil bur vo maya he pa aka lum top nu hian indang noya rang lutuk takin awak lut le thoya helaya han walu le lai hian he in hual tu te ero hi chu an lo in sor zim to hlea ma se Chalhnawka nge atlan luna in hi thanglama put chu ngal zok pain amazona mi chu han vai leng le ngal lopa he patlu hian amei cherla sang taka chuadai lam hoin apai de thlatang tang maya he mei cher apai thlak hian Chalhnawka tlan thla hi a en chiang zui riu maya he wang hian an ron thlak le huklai hian Chalhnawka zuang kang zui thuak hian in pakhat lu ka pui chu azuan khum thlatama ya
he lu ka pui hi asan le azau avangin mun tlang khotlang wal te hi chuan hnuai lama lutin an ron tlan tlang thunga Chalhnawka zuang liam thla hian dai mun maya ami tha pain mei cher apai thlak ta kha rang emin a han char ngal zoka chuta aron ding chuak le ngal zok chuan in her zau pain mei cher chu aron kho le de chhota wa a e ami cheron kho le thi ngai tu nei sa takaron kho le ani bok nen chuadai in bitna lai chungro thazet mai pakhata chuan aron in kho tang ngal chata heta me uzong rang takin he in chung hi mei al in hlap zoi hian atuam ngal hlup maya hetia kan mei achu ta ka me hi zong rang takin tlan le thuai to khai naw te u e ral che hlo om takhi huai suak bak ani hial ome ti tur ani bera amei chu tak la akhopuma kan mai na tur ani thei hiale tin an ho tu te chu an aw ta chel chula eti lai hian ani Chalhnawka la dai mun thim laia adu na lai mun nge ya azuang liam thadai towa he wang hian mun tlang khotlang wal te tan jong mei chuak tur chhotan zet hi thel turat lan let lo thei ani talo ani mar lam dai atanga ron tlan lut mun tlang khotlang wal te chuan mei chu an thel buai ta hlea heti an phili boi hle lai hian an zon chakloka patling pakhat hi thisen hlira khat zui chungin aron tlaper thlachuaya hepa aron tlak lai hian chimlam hreta la tlangwal rol ron tlam thlale hukte chu an ron tre thlale tarong ronga anni hian chuadai in zong deuh tho alo kang lu to te hi an hlauh na nen an mi lai la an hlauh thon na nen an rak roi to maya heti anni an ron chin thla khuk lai hian ama luka patling pakhat thisen per chuai khopa aron tlak na laia la chuan zakula nge chu aron lim thla vele a zakula ron lim thlale thuthi kang thela lo boi to tlangwal rol te la in an lo ka pin an lo kho man lo chiang hlea zakula hian in kang pakhat wang lai chho zet lading al hlup lai nuai chu aron pan chata he in kang wang lai chho zet bul athlen rol hian tum khat chu achem vai zok pa in kang lu lai nuai a hian atling lut ta zok maya he achem vai hian in kang thela la buai tlangwal pakhat ngal chu achon puar china achok sak chiang hlea he pa atluk rak tur lai hian amala dai huna in kang lu lai nuai thlang lama aron tleng chuak ta hi aput bo ta dai maya heti lai hian chimlam hreta ero indang kang kai zel kara tlangwal te chu an tlan kual na satamaya anni hian in kang kai bel zel hi thel tum chungle an ral ve lai zong hian an zi hut maya ma se hetia in kangin an ngai tuana alak pen tlat to si awang hian anni ho hian sumche wa mikol hi an chang fu talo hlea sumche wa hi in kang lai pakhat nuaya alo tom man chu ni in elai tanga aron duk suak vele phut mai hian aron tlan chu na lai zon taka tlangwal pakhat atui nena in kang lai thel tuma tui zakkep chunga aron tlan lut lai takchu a han vai euzui zok maya e patlu nok lai hi mitang te hian an ron mu chian nen an hual na lam hi alo dik to lo na samaya anni hian an sak loka mein alaman kai lo in pakhat lian ang reng zet chu an lo hual ne hlea an heti chung hian an thlang lok in kang vung zet nuai atanga sumche varon kho chuak thuthi an ron zim man lo chiang hlea sumche wa hian chak takin chuadai ngei anaw te pani atiam puina lam ngei hi azuang thleng thathuaya heti hian Pasalṭha lo om tak pathum te hi mun tlang ko te hian an dang bet man talo veka ma se an hun ton wang hian rang takin ramua chuak ta poi Pasalṭha te le an ko Pasalṭha te ko le tur hi anin tir thuaya anni an tlan liam lai hian khuwa po aron var ta a he ko var eng tan chia hian lal ke sa talu po chhar chu ania he ta me hi zong mun tlang ko mi pui te chi ai hian an khuwa hi ro san an du thu an au pui ta chu mai ani